phase musung ma kubang phia outdoor game ni phase musung ma kare khawar ma kare phia ti pasato hawo hodawo dal bidal thumrok tongo aborok jarabai baksa truk kemawi thangbai kya phia to phani wasakurong lokoro ti pasato phani ksam thumrong no paskango tubui patai murok khari tongo tini February dok salmare cha salo ti praso hoda hukumuni raja rono rakhubino thumung patalamung angkha All Tripura Indigenous Sports Association ni bakhakte lor takorjara high school shibhajara hangkoro tini ni thumung patalamung go tongo kela tendang koldom phanchuton laimani wasung chucharmani pait chor phan dagarmani akoro pandawo takorjara amchani kurung ringnok ni ring sungai dok patai phekya abono kari manjakha takorjara amchani barjawo tongnai IPF ni adoro